Mon ghulâ toju' è bâbâ, lo' èkatèla'. Karna ghulâ nè'-kènè'. Kèng sè kènè' bhungkana, yâ. Ngon buwâna. Ca'-cerrèng mon penasaran, mayu, nah. Lah, bâdâ jhândhâ nganggur, dinna'. Hah? Oh, yâ, èdung. Lah, bâdâ polè tongghâlla, ghenna' ètello' èghibâ'â molè kabbhi, kok. Èdungi mobil. Sakalèyan ghulâ è daerah bâgiyân Ketapang, bâgiyân Bundajâ, pangajiân pagi ghulâ istirahat è masjid, karna ba'da dhuhur bâdâ pangajiân polè. Istirahat ghulâ marobbhu, ghu ta' para' tangèddhâ. Kapan tangèddhâ masjid adzan, sè la ghulâ ngèddhâ. Bâ, èentarè bi' orèng paèjâgâ bân sokon. Cong, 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 cong. Jâgâ, jâgâ, jâgâ sabâjângnga, èko. Sèttongnga nyambit. Tao na'-kana' rè. Entar ka masjid bânnè abhâjâng, entar tèdung. Sèttongnga nyambit polè. Ajâ dhâggi' palèng kotak amal èkèco', èko. Ya Allah, jhelling rapa masa' malèng potongna ghântheng engko' rèya. Jhâ' akopa' engkabin bi' ko' marèna. Kanjeng Nabi adhâbu, "Maluka ma qaddamta, wa malu waritsika ma akhkharta." Sè asli dhunnyana sampèyan sè èparèngaghi nèka, lho. Nèka sè dhunnyana sampèyan. "Wa malu waritsika ma akhkharta." Sementara dhunnya sè èsabâ', sè èman-paèman, sè ta' èbâghi, nèka bhâkal èrebbhu' bi' kalowarghâna sampèyan pan matè. Karna matè ghulâ bân sampèyan ta' kèra ngèbâ pèssè. Bâdâ rèng matè ngèbâ pèssè? Adâ'. Pasoghi'in orèngnga. Matè nèka sè èghibâ karo labun potè tello lapès. Nèka èmèlèyaghi kaèn sè palèng jhubâ' dhâkka. Èngghi palèng kasar, ro. Pasoghi'in sampèyan, mangkèn ngobu mobil makè lèma', matè, katèl sè ètompa', bi'. Mangkana, tompa'an palèng pangaro nèka katèl. Sè partama, pastè manossa nèka nompa' kabbhi ka katèl nè. Mon ka Fortuner belum tentu torassa ghulâ bân sampèyan. Katèl, dântè' bhâi, bi'. Mon ta' lagghu' du malem. Pagghun torassa. Sè nomer duwâ', tompa'an sè laèn nèka biyasana maloppa ka Allah. Katèl maènga' ka Pangèran. Sampèyan ngatèla' katèl, "Ya Allah, abâ' sè èpèkkèr." Kan sanèka ghi. Sè nomer tello', katèl nèka tompa'an palèng pangaro, mè' èkoca' pangaro anapa? Katèl nèka, bi', mon bessè 4 juta. Stainless, 8 juta. Kèng makè katèl arghâna 8 juta, èsabâ' è pèngghir embong, malèng ghu endâ' ngèco' katèl. Secara khusus, ajunan sè molja Kiai Haji Makki Affan. Beliau selaku Ketua dari Takmir Masjid Al-Hidayah beserta seluruh jajaran Takmir Masjid Al-Hidayah, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Maurudi Mashudi, ajunan Kiai Saifullah Masajid, Kiai Muhammad Asrar Abqari, ajunan Kiai Abdullah, tor ta' kalèp ajunan Kiai Saifullah Mashhud, bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu, namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para alim, ghuru-ghuru ngajhi sè alèngghi kasempadhân mangkèn. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Ketua Iksas atau Ikatan Santri Alumni Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, Subrayon Soca, Yang Mulia Kiai Rubianto, Ketua Iksas Santri, yaitu Kiai Firdaus, seluruh jajaran pemuda Jeddi Tengah, Kepala Desa Jeddi, yaitu Bapak Hosen, dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan èkasokanè Allah, ètakdir Allah alèngghi è ka'dinto tempat, meskipun bersamaan dengan Sitri ta' patè rajâ. Semoga turunnya gerimis malam ini merupakan pertanda turunnya barokah dâ' kaulâ ajunan. Bân insyaallah ajunan sè hadir padâ kèngèng barokah. Amin. Sajân abit sampèyan lèngghi, insyaallah sajân beccâ. Mandhâr ollèya barokana Qur'an. Samoghâ'â celleppâ sampèyan malem mangkèn dhâddhiyâ tandhâ sampèyan cellep è ara mahsyar. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkèn kaulâ bân ajunan ampon memasuki malam yang ke-24, atau malam yang ke-24 dari bulan Ramadan, sekitar korang 6 arè aghi' kaulâ bân ajunan apasa. Bân samoghâ sareng Allah, Ramadan mangkèn kaulâ bân ajunan ètotop dâlem kabâdâ'ân èsapora sadhâjâ dhusa. Amin. Bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan termasuk dâri kalompo' sè ngaollè Lailatul Qadar. Sehingga mon kaulâ bân ajunan ollè Lailatul Qadar, ibâdâ pas ibâdâna teppa' ka Lailatul Qadar, ibâdâ samalem ghânjhârânna padâ bân ibâdâ 83 taon 4 bulân abiddhâ. Amin. Karena Lailatul Qadar itu khairun min alfi syahr, lebih baik dari 1000 bulan. Pasèra orèng sè ibâdâ pas ibâdâna teppa' ka malem Lailatul Qadar, maka ibâdâna ka'dinto padâ bân ibâdâ 1000 bulân, atau ketika dikalkulasikan sama dengan 83 tahun 4 bulan. Mangkana, polana Lailatul Qadar nèka sè palèng èarep tangghâl 20 ka budi, termasuk mangkèn sampè' tellasan. Nabi Muhammad nèka kalau sudah memasuki malam 21 sampè' malam 30, syadda mi'zarahu. Kanjeng Nabi masekken sarong. Napa artèna masekken sarong? Kanjeng Nabi mon la malem 20 ka budi nèka lo' asarèn bân rajina. Mangkana istilana syadda mi'zarahu, masekken dâ' ka sarongnga. Jhâ' dhi tengnga makè sarongnga sekken jhâ' sè lebbâr èbukka'. Berre. Arè jhâ' ro'-noro' ta' tao kakè. Arè ghuru bân. Ko' kandhâ bâgiyân sè la pangalaman mokka' sarong. Apa iko? Hah? Arè, Ka', binèna sapa konè', Ka', konè' binèna? Iki bâ molè bahaya nè. Nyodul ko. Butuh pa' karèng binè apa dinna' arè, Pak, deh? Artinya, sebisa mungkin, kabudi dâri tangghâl 20 torè. Tè' sponsor ghâllu. Mon jhâ' bukka' lè kènèng ghibâ molè karèna. Nèka makè bukka' lo' napa nèka? Nèka modâ'ân, nèka kan 7.000 nèka. Sakalangkong. Santrè Sokoraja nèka ghi. Oh, akhlakka luar biasa. Jhâ' kèng nyabâ aèng sè aghârsot enga' rèng mèghâ aghânta' ghi' bhuru. Alerset, alerset. Nèka santrè, Bu, ghi. Mangkana andi' pottra nèka pamondhuk. Karena adab itu di atas ilmu. Orèng nèka mangkè la èlmona bânnya', mon akhlakka tadâ' ta' kèra èangghep è masyarakat, ghi. Lho, kalau akhlak penting, Kholil Yasin toju' è attas mè' toju' è korsè. È bâbâ sè po-seppo toju' è tana, Kholil Yasin toju' è korsè. Mon ghulâ toju' è bâbâ, lo' èkatèla'. Karna ghulâ nè'-kènè'. Kèng sè kènè' bhungkana. Mon buwâna. Cacar rèng mon penasaran, mayu, nah. Tapi dâ' janda nganggur, dinna'. Hah? Oh, ya, tung. La bâdâ polè tong ghenna' ètello' èghibâ'â molè kabbhi, kok. Kok apa? La pokok mangkat ngibâ jâtèm, molè ngibâ Mang Jâtèm, apa marèna? Ta' ngibâ sè kènè'. Mon sè rajâ jhughân bânnè pèssè labâng nyamana. Anapa ghulâ bân sampèyan mon ka amal mè' kodhu sè kènè'? Adhu, jhâ' mon bong-embong, ontallaghi, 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 amolè pèghi' dhi' jhâu attas la èsorongka. Ngala' pateppa' kalamaibun, billahi pasang polè ghâdhâ. Nah, 2000. Yella, pasang polè. Pas ngala' è dinna' bâdâ saèbuwân. Ayo ontallaghi. Dan salamet dhunnya akhèrat, ya. Jhâ' 1000 mènta salamet dhunnya akhèrat. Abâ' è Bhângkalan akemmè 2000, Bu. La ngoddhi ra akemmè majâr 1000, jâ. Mon ta' rowa akemmè saparo kakè, ya. Ta' that-catet ka jhâddhi tengnga, ya. Mandhâr bi' Allah, sadhâjâ sè aparèng, sadhâjâ sè nyombhâng ka'dinto, èparèngana bâlessan kalabân bâlessan samporna dhunnya akhèrat. Amin. Kanjeng Nabi adhâbu, "Maluka ma qaddamta, wa malu warithika ma akharta." Sè asli dhunnyana sampèyan sè èparèngaghi nèka, lho. Nèka sè dhunnyana sampèyan. "Wa malu warithika ma akharta." Sementara dhunnya sè èsabâ', sè èman-paèman, sè ta' èbâghi, nèka bhâkal èrebbhu' bi' kalowarghâna sampèyan pan matè. Karna matè ghulâ bân sampèyan ta' kèra ngibâ pèssè. Bâdâ rèng matè ngibâ pèssè? Adâ'. Pasoghi'in orèngnga. Matè nèka sè èghibâ karo labun potè tello lapès. Nèka èmèlèyaghi kaèn sè palèng jhubâ' dâkka. Èngghi palèng kasar, ro. Pasoghi'in sampèyan, mangkèn ngobu mobil makè lèma', matè, katèl sè ètompa', bi'. Mangkana, tompa'an palèng pangaro nèka katèl. Sè partama, pastè manossa nèka nompa' kabbhi ka katèl, nè. Mon ka Fortuner belum tentu torassa ghulâ bân sampèyan. Katèl, dântè' bhâi, bi'. Mon ta' lagghu' du malem. Pagghun torassa. Sè nomer duwâ', tompa'an sè laèn nèka biyasana maloppa ka Allah. Katèl maènga' ka Pangèran. Sampèyan ngatèla' katèl, "Ya Allah, abâ' sè èpèkkèr." Kan sanèka ghi. Sè nomer tello', katèl nèka tompa'an palèng pangaro, mè' èkoca' pangaro anapa? Katèl nèka, bi', mon bessè 4 juta. Stainless, 8 juta. Kèng makè katèl arghâna 8 juta, èsabâ' è pèngghir embong, malèng ghu endâ' ngèco' katèl. Apana polè ngèco', èbâghi sapora-sapora ka' mènta laènna bhâi ko. Apana polè katèl, èkèco'a bi' malèng, malèng ngèco'a katèl. Sè aghâbây katèl soro nompa' ta' endâ'. Mangkana jhâ' sa'-kassa', mon sampèyan mellè Avanza ta' kowat, la jhâ' ngèr-ngèr mellè katèl. La sabâ' è dâjâna langghâr rowa è dâjâna jhelling. Pon, dhâddhi kaulâ bân ajunan sè nyombhâng ka'dinto sè asli dhunnyana sampèyan. Sampèyan sè aparèng mangkèn ka Jatem, ka'dinto bhâkal narèk sampèyan budiyân bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Jhâ' kobâtèr, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana wa kafilul yatimi kahataini fil jannah." Saya dan orang yang menanggung yatim, yang merawat yatim, kahataini fil jannah, padâ bân duwâ' ghârighi' nèka è sowarghâ. Orèng sè arabât jatem bhâkal èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi è sowarghâna Allah. Ajunan sè masang, sè nyombhâng, budiyân bhâkal èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalaupun toh tidak bareng abhâreng è dâlem sowarghâ sèttong, saten-bhuntenna kaulâ bân ajunan padâ maso' sowarghâ, meskipun tempatta laèn bân sowarghâna Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma. Arapa èkala', èkala' èterraghi polè. Apa ghellâ' macam abâli masang èkala' polè, èpasang èkala' polè. Nah? Sè adâ' memorina rèya. Nèka lè gayana nga' sè syuting èberri'i kamera. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ada salah satu hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi toman adhâbu, sè dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, operator, ihu ta' langkong korangè sakonè'. Dhiddhi', dhiddhi'aghi, ma' lèbâk semmo jelas. Cek, cek. Bass korangè, treble bukka'an. Cek, cek. Tes satu dua. Teh satu kopi dua. Cek, pon. Wah, jelas. Ndâ' iyâ, rè. Èdu'aaghina mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salon ajâ. Jhâ' èpakobân sè dhing-ngèdhing budiyân. Pokok ghu-lagghu mon sowarghâ bâdâ orkes jhuwa sè maso', jhâ. Jhâ' ajhân, Bu. La ghellâ', yâ enjâ' kèng tako' akemmè, Bu. Yâ tèngkana cambur mon sè rèsè, dhâ' makè akemmè lo' apa-apa. Ayo terros la ghellâ', ghellâ' terros. Terros. Nabi Muhammad toman adhâbu, hadirin. Sè dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ètolès sareng salah satu ulama dari Indonesia, namanya Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi. Dalam salah satu kitab, nama kitabnya ini, kaloppaè kitab, Bu. Ènte' ghâllu, coba ghellâ' ètto bi' sampèyan. Nama kitabnya Nasaihul Ibad. Napa nyamana kitab, Pak? Di dalam kitab ini ditulis salah satu hadis sareh sareng Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi. Hadis saka'dinto. Ada enam perkara, atau dalam redaksi aslinya, sittatu asya' hunna gharibatun fi sittati mawadi'. Bâdâ ennem parkara orèng dhâddhi tengnga. Kènga'è. Ada enam perkara hunna gharibatun fi sittati mawadi'. Ennem parkara ka'dinto aneh, asing. Kalau Imam Nawawi memberikan tafsiran, "Ai ba'idatun anil munasabah." Ta' pantes, ta' cocok, bâdâ ennem parkara. "Hunna gharibatun fi sittati mawadi'," sè mennem ka'dinto ta' pantes mon apolong bân ennem parkara. Bâdâ ennem parkara, mon èpapolong bân ennem sè laèn, nèka ta' pantes. Bahkan di akhir hadis, "Innallaha la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah nadratar rahmah." Mon mennem nèka apolong bân sè mennem pas ta' aobâ, pagghun ta' bhâghus, maka sè mennem nèka bi' Allah budiyân ta' kèra ètèngalè kalabân panèngal rahmat. Artèna, sè mennem nèka mon ta' aobâ, maka budiyân ta' kèra maso' ka sowarghâna Allah. Artèna, sè mennem ka'dinto terancam bhâkal calaka è akhèrat. Èdu'aaghina mandhâr sè mennem nèka tadâ' è jhâdhi tengnga. Allahumma. Allahumma. Ponapa sè partama yang dinyatakan asing? Ponapa sè èkoca'aghi aneh? Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-masjidu gharibun fi manzili qaumin, ay fima baina qaumin la yusalluna fih." Masjid ka'dinto asing, masjid ka'dinto aneh. Fima baina qaumin la yusalluna fih. Mon masjid nèka bâdâ è sèttong tempat, sè orèng è tempat ka'dinto ta' toman entaran ka jhâdhi tengnga, alhamdulillah, mangkèn entar ka masjid kabbhi. Amin, ko, Bu. Mala è akhir zaman nèka ghulâ mon sè nglèbât Bhângkalan Lomaèr sampè' Sampang, sè palèng rammè èambuwi orèng amobilan nèka masjid. Arapa? Akemmè gratis. Tèngghu sampèyan, ghu ta' masjid mangkèn palèng bânnya' èentarè orèng. Arapa? Gratis. Pom bensinna kemmè bâdâ sè majâr 2.000. Buang air kecil 2.000, buang air besar 5.000, buang air sedang-sedang saja, mencret maksudnya. Masjid gratis sampè' mangkèn. Mangkana, makè ghulâ dhibi' mon ambu-ambu masjid, ampon. Abhâjâng, akemmè. Kèng ghulâ, dhimèn dân ghulâ pangajiân, ghi' awal-awal pangajiân nèka biyasana kan saarè ghulâ lakar ta' molè, berangkat pagi sampè' malem. Dhimèn istirahat è masjid, kèng mangkèn bâk ambu ghulâ. Tèdungi mobil. Sakalèyan ghulâ è daerah bâgiyân Ketapang, bâgiyân Bundajâ, pangajiân pagi ghulâ istirahat è masjid, karna ba'da dhuhur bâdâ pangajiân polè. Istirahat ghulâ marobbu, ghu ta' para' tangèddhâ. Kapan tangèddhâ masjid adzan, sè la ghulâ ngèddhâ. Bâ iyâ entar bi' orèng paèjâgâ bân sokon. Cong, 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 cong. Jâgâ, jâgâ, jâgâ sabhâjângnga, èko. Sèttongnga nyambit. Tao na'-kana' rè. Entar ka masjid bânnè abhâjâng, entar tèdung. Sèttongnga nyambit polè. Ajâ dhâggi' palèng kotak amal èkèco', èko. Ya Allah, jhelling rapa masa' malèng potongna ghântheng engko' rèya. Jhâ' akopa' engkabin bi' ko' marèna. Sènga' mon sè ngandung jhâ' ghellâ' dâ' iyâ, wi. Molèya bân-embân marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Jâgâ bân sokon. Cong, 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 jâgâ, cong, jâgâ. Ghulâ jârèya lo' tèdungan è masjid kèya. Tako' ècong-kacong polè. Iyâ, tèngkana iyâ kacong, tapè kan. Iyâ, koca' jhebbhing kalèro, cuman cè'-cè'na dhâr-bhendhâr apa? Paghi' kabâlâ kotak amal èkèco' engko' bân. Lah, kalau masjid sudah tidak ada yang sholat, mon la tadâ' sè berjamaah, maka dinyatakan sama Rasul, masjid ka'dinto gharibah, asing. Kalau orang yang di sekitar masjid nèka ta' aobâ, hadirin, pagghun abhâjâng è compo', pagghun ta' toman ka masjid. "Innallaha la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah nazratar rahmah." Orèng sè lo' toman ka masjid dhân nèka budiyân ta' kèra ètèngalè bi' Allah kalabân panèngal rahmat. Artèna, dikhawatirkan orèng sè semma' bân masjid ka'dinto, mon ta' toman entaran ka masjid, dikhawatirkan kaulâ bân ajunan bhâkal ta' maso' sowarghâ mandhâr salameddhâ. Bu, mon è jhândhâ bhunten ka masjid. Ngghi. Napa-napa polè kèng abhâjâng jhâ' mangkèn ta' buwâ', ro. Ta' buwâ', ngghi juwâ tèghâ kalowar ebbâ' juwâ. Mè' ta' ebbâ' è lowar, jhâ' è dâlem dâ' sakalè juwâ. Ebbâ' è lowar. Arapa mè' è masjid? Ojhân. Jhâ' ta' ojhân dâ' enna', yo. Ta' kèra neng è masjid. Alhamdulillah, lè barokana ojhân masjid èkennengngè. Sè kemma sè akotak, ya? Pakunci sè aghellâ', dong. Sènga' ngalto' tellor aja. Enjâ', biyasana mon akotak kèng atellor ta' ko'. Raghâ-raghâ mon. Maksudnya ke masjid, yang pertama, sholat jamaah, sholat berjamaah. Orèng sè asholat è masjid ka'dinto lebbi utama ètèmbhâng asholat è ka'dimma'a saos. Karna masjid ka'dinto predikatnya adalah Baitullah. Ponapa Baitullah? Dâlemma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa yang masuk masjid, ta' adzikkir, ta' ngajhi, ta' abhâjâng, toju' pahanèyat, "Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi taqarruban lillahi ta'ala." Niyat kaulâ i'tikafa è panèka masjid kèng karna masemma' ka Allah, napa-napa polè adzikkir, napa-napa polè maca Qur'an. Asarèn, tèdung, ngèddhâ, kèng niyat i'tikaf, maka salama asarèn ètolès adzikkir sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sè pentèng niyat i'tikaf, pas asarèn è masjid, ngèddhâ è masjid. Salama asarèn kor niyat i'tikaf ètolès dzikkir. Mangkana molaè kèdhi' allè kabbhi bâgiyân kasor, spring bed, apa no? Lebah tèdung ka masjid kabbhi. Napa-napa polè pas sholat, napa-napa polè berjamaah. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè ahli berjamaah è masjid. Amin. Mangkana, Èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "La sholata li jaril masjid illa fil masjid." Tidak ada sholat bagi orang yang dekat dengan masjid kecuali sholat di masjid. Ai la kamalata, ta' samporna bhâjângnga orèng sè semma' kalabân masjid kecuali abhâjâng è masjid, hadirin. Pasèra orèng sè abhâjâng ka masjid, maka masjid ka'dinto bhâkal adhântè' orèng sè abhâjâng ka'dinto budiyân neng è mahsyar. Nanti, kalau kita sudah ada di mahsyar, ada jembatan namanya Shiratal Mustaqim. Di ujung bagian sana surga. È ka'dinto mahsyar, sementara è bâbâ ka'dinto naru jahannam. Antarana mahsyar bân sowarghâ nèka èparèngè lan-jhâlân Shiratal Mustaqim. Pasèra orèng sè biyasa ka masjid, pasèra orèng sè ta' toman apèsa ka masjid, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, orèng-orèng sè atèna asambhung kalabân masjid, maka orèng ka'dinto èambâ' neng Shiratal Mustaqim, masjid sè bhâkal nerraghi, ta' osa adhârât neng Shiratal Mustaqim, sè tajemma lebbi tajem dâri silèt. Ajunan nompa' masjid sè penting, ghi' è dhunnya ta' apèsa dâri neng è bun-dimmana? Tergantung entarra. Mon lèma bâkto berjamaah neng paimaman. Mon samènggu entar sakalèyan Jum'at tètto' ro, neng è bâng-labâng jhâ' dhâr-nyandhâr. Mon ka masjid karo entara tarawih tho', Jum'at la ta' entar la. Berjamaah enjâ', tarawiyan bâru' ka masjid polana bâdâ kolekka. Toju' è dhâk-ondhâk jhâ' sanappel ka pang-pang. Mon ka masjid kèng tara tellasan malolo, tarawih ta' entar, tellasan tho' kèng polana andi' ruku anyar. Ya, kalompo' ngrèya rè. Tellasan ghi' korang nem arè, abbu mellè ruku, jhâ' yâ dâ' engkaca. Andi' ta'? Jhâ' ngalèng sampèyan, Bu. Nèka kalambhina dâri mangkèn ka tellasan èangghuy bâllung kalè. Jhâ' pan bâdâ kancana, "Maso', Lè', maso'. Ko' marè mellè kaèn, Lè', arè attasna ta' andi'. Coba cèng kakè tèngghuwâghi, arè kan kaènna ta' patè ngeppas, Lè', bân sabâbâna pan bârnana duwâ'. Ko' aslina sè mellè bârna duwâ', Lè'. Arèya sè." Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rèya. Ama ta' totodus teppa' karèng apa dinna' rèya. Mon tang kalompo' rè polana andi' kalambhi èsabâ' tellasan èpakalowar. Kèng mon rèya. Jhâ' rèngan kodhung sè èangghuy tellasan capo' laju bi' sè èoddhiyaghi. Bâdâ kancana polè èpatao polè. Pokok tellasan nèka mon nèka duwâ', mon ta' jhâjhân kalambhi. Amonè ghi' tangghâl 27 jhâjhân la marèna èsabâ' è mèja kabbhi. Kèng anang pan ngala' ègeppa' tan bus jhâ' li-ghuli èko. Arè dhing tamoy. Mènta, Bu, arèya arè, èngalla'aghi thon-potthon aro sè èbâghi jhâjhân. Ngakopa'. Tèka nèserra. Dinah jhâ' sabâ' è mèja mon anang ta' èbâghi ngakan, Bu. Èpakalowar kabbhi. Arè soro molè tako' akemmè dinna' ko'. Lalo molè kadâ' bhukkèna. Pon, èpangghi pèssè? Ètemmo pèssè? Bârâmpa, bârâmpa bitaona? Èpangghi. Sanapa bitaona? Ya, berarti kita ètemmo. Bâdâ remma dinna' jâ. Marè, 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 èko. Ètemmo, ètemmo, bârâmpa kilo, èko. Bu, jângghâ to kacèthagghâ ngarang. Panyè ghu ta' èkennèng bâlât kal ngakalè engko'. Bina-kana ko' polana sabbhâr, pas èdhâng-ghâdhâng. Pon. Saya ulangi, kènga'è, kènga'è. Makè sampèyan ghâjâ, kènga'è ghi. Bâdâ mennem parkara. Sè mennem ka'dinto èangghep asing, aneh, ai ba'idatun 'anil munasabah, ta' pantes. Mon pagghun ta' aobâ ca'èpon Kanjeng Nabi, "Innallaha la yanzuru ilaihim nadratar rahmah yaumal qiyamah." Mon sè mennem nèka ta' aobâ, maka neng arè kiyamat ta' kèra ètèngalè kalabân panèngal rahmat. Dikhawatirkan, mon sè mennem pagghun ka'dinto tako' ta' salamet. Mandhâr salameddhâ. Sè partama, masjid aneh. Kalau ada di tengah-tengah kaum, yang kaum itu tidak pernah menapakkan kakinya di masjid. Mon ta' aobâ, mon pagghun ta' èntaran ka masjid, mon pagghun ta' semma' ka masjid, maka budiyân arè kiyamat terancam kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng calaka. Kèng insyaallah, mon cèddhi tengnga, abu. Korang saparapat. Iyâ, sapa sè ambu, abu? Jhâ' kèng ngabâlâ korang saparapat. Mayu èpatotoka ghâllu, Pak. Èpatotoka sajjhâ. Terros samalem. Akad mayu ghâllu. Iyâ, boleh. Lah iyâ, ta' nèng nemmo orèng ghântheng kabeh. Pon. Sè nomer sèttong, orèng sè semma' bân masjid ta' toman ka masjidhân. Insyaallah, mon è kanto entar ka masjid kabbhi. Nèka masjid Tegal Raja nèka. Artèna èngghi, nèka maksodda mon masjid Raja, nèka nunju'aghi masyarakatta kompak. Karena masjid nèka kan milik bersama, kan adâ' sè andi' kan. Dhâddhi mon masjid ghântheng raja ketika dinto nunju'aghi masyarakatta kompak, peduli, insyaallah orèng cèddhi tengnga ta' mungkin sè ta' ka masjidhâ. Mon è Madhurâ nèka adâ' istilana orèng sè lo' ka masjid. Pala ta' bisa bân arè, saten-bhuntenna Jum'at. Mon ta' Jum'at, saten-bhuntenna Ramadan. Mon ta' Ramadan, saten-bhuntenna tellasan. Insyaallah, mon ghi' anyama rèng Madhurâ pagghun ka masjid. Èngghi. Kèng mon è Jhâbâ, hadirin, kèng mon è Jhâbâ sapora. Dân ghulâ ta' abâ'-jhubâ'aghi rèng Jhâbâ. Kèng dân ghulâ, mon èbhândhingngaghi Madhurâ bân tempat laèn, Madhurâ luar biasa. Napa-napa polè kèng kabâdâ'ân normal kadhi mangkèn. È teppa'na corona ri'-bâri'. È Jhâbâ nèka selama sataon lebbi, hadirin, masjid nèka paghârâ ègembok. Selama sataon lebbi pendidikan sakola'an ta' maso', masjid paghârâ ègembok. Madhurâ nèka orèng ta' ka masjid polana paghârâ ègembok. È Jhâddhi Tengnga bâdâ masjid paghârâ ègembok? Adâ', jhâng masjid tadâ' paghârâ. Apa sè ègembo'a? Artèna, mon ghi' anyama rèng Madhurâ pagghun ta' kèra apèsa dâri masjid. Mandhâr kaulâ bân ajunan ta' asa'-pèsa'a dâri masjid. Amin. È dhunnya mandhâr semma' dâri masjid, è akhèrat mandhâr apolonga bân masjid maso' sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Usahakan sholat berjamaah, hadirin. Dân ghulâ èman ka'dimman salalu ngabâlâ. Orèng sè asholat berjamaah è masjid ka'dinto, sè partama, salaèn tempatta ka'dinto lebbi utama dâri tempat panapa'a saos è bhumè, orang yang melaksanakan sholat bil jamaah, maka bhâjâng ka'dinto pastè ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa sabâb? Karna mon la aberjamaah ka'dinto lo' ètèngalè tong-sèttong, tapè langsung ètèngalè kalompo'. Nga' mangkèn nèka lo', mangkèn sè hadir nèka lo' ètèngalè tong-sèttong. Pala bâdâ di antara sè hadir nèka maso' sowarghâ, sè laèn maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Arapa? Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum. Kalau sudah menjadi kelompok ketika dinto ta' ètèngalè tong-sèttong, langsung rombongan. Mangkana orèng sholat berjamaah, sèttong saos khoso', sèttong saos ètarèma, samasjid ètarèma kabbhi. Amin, Allahumma. La, tao sè rèpot mon pas samasjid adâ' sè ètarèma. Iyâ. Yâ, mon pas abhâjâng, oh, pas enga' kocèng bulâ, ru. Kan, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhallin. Ajukan bânnè karo makmum jhâ' makè malaèkat bingung. Aca'na malaèkat, dâ' remma ètolèsan jhâ' rèya èko. Aca'na malaèkat sèttong atapok colo'ong marè rapa èko. Enjâ'. Abit ghâllu ta' saè, kèng mon ghâncang ghâllu bhâjângnga ta' essa. Ngghi? Mangkana tarawih ka'dinto, yâ jhâ' rèpot, mon abit ghâllu, buru makmumma. Ghâncang ghâllu, ta' essa bhâjângnga. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fal yukhaffif," paènthèng. Napa ènthèng kowa? Maca sorat jhâ' jhâng-lanjhâng. Yâ, nga' dinna' rowa. Langsung tabat. Nga' kalèbun morlèkè. Marè tabat, jâgâ polè. Ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa, iyâ, mon pas maca Al-Baqarah, Bu. Nah, coba pas abhâjâng. "Au kalladzi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusyiha, qala anna yuhyi hadzihillahu ba'da mautiha." È budi nyambit, "Billahi, ghu' malem ta' abâliyâ polè, kok." Apa jhâ' la pola, yâ la, ghulâ toman sèttong bâkto, hadirin. Ghulâ ka pangajiân nèka salama Ramadan kan berangkat dhi compo' nèka marèn maghrib, Atau berangkat molaè sèyang manabi ba'da asar bâdâ pangajiân. Dhâddhi mangkèn ghulâ berangkat kol 2 ghellâ'. Karna ba'da asar ngèssè'è Ketapang pangka' kanto. Dhâddhi ghulâ tor kadhâng atarawi è jhâlân mon bâkto nottotin. Mon jhâu, nga' mangkèn, yâ, napa-napa ollè tarawi. Billahi makè 1 kilo abhâjâng ghulâ. Ijâ kita nottotin dhâggi'. 6 juta 200. Pas. Wah, tepuk tangan, ollè 6 juta 200. Dâ' iyâ, rè. Nèka mon èkambhuli'i, Bu'. Sakejjhâ' ollè 6 juta 200. Nèka mon èkadhibi'i ka Malaysia 2 bulân. Gara-gara èkambhuli'i sakejjhâ' ollè 6 juta. Amin, Allahumma. Ollè 6 juta. Nèka padahal sakalèyan. Mon du kalè, 12. Pas jhâlân polè kardussa. Sholat. Mè' aghellâ' sampèyan? Hah? Adâ' sè èpasanga? Arapa polè kamerana kakè, jâ? Mèlè crot. Kakè sambi maèn game pola. Sènga' kamera ghulâ fotona sè ngajhâk edit bherri'in ceng-kocengan ngot-songotan, lu. Kopiyan biko wah keng. La, la, ghibâ molè, Bu', kamera ghibâ molè. Allah. Mangare ghâllu jhâ' nyepang nèka abâli polè. Mare. Billahi. Pon. Sè partama, ghi, masjid nèka anè, masjid nèka asing, mon orèng sè bâdâ sekitar masjid ta' toman entaran ka, kalau memang ta' bisa kaulâ bân ajunan ka masjid, hadirin, usahakan è compo' pagghuna berjemaah. Ghi? Usahakan nèka, usahakan. Cuman jhâ' rèpot mon berjemaah è roma. Jhâ' sè ngimami lakèna dhibi'. Sala ta' koca'na kaosan bâriyâ. Pas è budina ghi' bâdâ bâca'anna, "Kecap manis cap Bango terbuat dari bahan-bahan pilihan." Binèna sè makmum jhâ' sambi èbâca, "Kecap manis cap Bango terbuat dari bahan-bahan pilihan." Binèna kaloppaè tegghâ ta' maca Fatihah. Bi' sè maca kecap manis cap Bango jâ. Mangkana mon bisa ka masjid, ka masjid, Bu. Tamba mon è roma ya, anu, Ka', kalambhina mon bâdâ ghâmbhârrâ roja angghuy, Ka'. Enjâ' makè la sampèyan, Bu, lebbi mangkèn ra'-para' partai rèya. Para' coblosan, ghi. Mangkèn kan la bânnya' pèlèyan kalèbunan, la bânnya' kaos kalèbunan, ghi. Sakejjhâ' aghi' 2024 bânnya' kaos pèlèyan presiden. Jhâ' tor kadhâng nè'-binè' ngangghuy kaos, pas bâdâ bâcaan ghâmbhâr pako, "Coblos di bawah ini," ya, kowa. Masero molè, masero molè. Ta' iyâ, pakè ghâmbhârrâ calon sèttong, calon sèttong, pas bâdâ ghâmbhâr pako dâ' iyâ, pas bâdâ bâca'anna, "Jangan lupa coblos di bawah ini." Adhu, ghulâ sè ngatèla' ro pèkkèranna ghârâjhâ engko'. Aghâr sè molèya. Pon, usahakan sholat berjemaah, ghi. Ka masjid. Umpama ta' bisa ka masjid, è compo' pagghun usahakan berjemaah. Dan ghulâ serrèng ngolang, serrèng bi' ghulâ èli-bâli, bahwa è compo' nè ghulâ bân ajunan aberjemaah bân lakè, meskipun ta' padâ ghânjhârânna aberjemaah è masjid. Saten-bhuntenna ca'èpon Imam Ghazali, mon la aberjemaah meskipun bân lakè, adhâddhiyâghi lakè binè ka'dinto bhâkal èjâgâ èpadhâddhi kalowarga sakinah mawaddah warahmah. Nèka ca'èpon Imam Ghazali, orèng lakè binè sè ahli berjemaah, meskipun fadilana ta' nyapo aberjemaah ka masjid, kèng è compo' pagghun aberjemaah bân lakè, meskipun ta' padâ bân sè è masjid, saten-bhuntenna ollè faèdah rèng lakè binè mon aberjemaah, biyasa asholat abhâreng kalowargana bi' Allah èpadhâddhi kalowarga sè saè, sakinah, mawaddah warahmah. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr ongghuwân. Mè' ta' mawaddah, mè' ta' harmonis rèng lakè binè sè aberjemaah. Mon saarè samalem lèma kalè abhâjâng abhâreng, makè atokara kan ta' kèra abit, ro, Bu. Èngghi, karna orèng nèka mon biyasa abhâjâng berjemaah, sè abhâjângnga kadhibi' ta' nyaman. Percis bân sampèyan, sè abhâjângnga berjemaah ta' nyaman. Karna biyasana abhâjâng kadhibi', mon la biyasa berjemaah lakè binè', sè abhâjângnga kadhibi' ta' nyaman. Dhâddhi ketika atokar, makè atokara ta' kèra abit, èpapolong bi' berjemaah. Sobbhu atokar, dhuhur ta' nyapa. Asar ta' sarmo. Maghrib, sè lakè' ongghâ ka langghâr. Allahu Akbar. Sè binè' kan ajhâr pèkkèran. Noro' apa enjâ', yâ? Bismillahirrahmanirrahim. Ongghâ kèya sè binè'. Ta' nyaman ka mon kadhibi' biyasana berjemaah. Neng-neng du-paddu pon mordhâjâr. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Enjâ' ghi' èpèkkèr ghâllu bi' sè binè'. Dâ' remma rè nyambit bâghellâ' ta' sarmo, èko. Ta' nyambit, lakar la neng-kennengnganna nyambit. Nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Sè lakè' sè ngimami agrettek, "Herra tompes sarmo." Herra sarmo. Nyapa mon satèya, èko? Nyapa napa ta' nyapa? Polana raka'at pertama la sarmo, raka'at nomer 2 bi' sè lakè' pas èpalanjhâng Fatihana. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Can sè binè', san-mèsan kah? Amin. Bârâs ta' bârâs? Èteppanè du raka'at bârâs, kah? Ghellâ' sè amin, sè dhâ'èr langsung bârâs. Amin. Sè lakè' agrettek è adâ'. Èberri' mon ghâdhi', kah? Arami cè' lebur akopa' kadhu. La biyasa entar ka andhu' andhârâ dâ' remma kèng. Pon, kènga'è, bâdâ mennem parkara. Sè mennem nèka mon ta' aobâ, bi' Allah arè kiyamat ta' kèra ètèngalè kalabân panèngal roh. Sè partama, "Al-masjidu gharibun fima baina qaumin la yusalluna fih." Al-qaum la yusalluna fil masjid. Orèng-orèng sè ta' toman èntaran ka masjid. Orèng-orèng sè ta' toman ka masjidhân ka'dinto terancam, hadirin, ta' ètèngalè kalabân panèngal rahmat. Mandhâr kaulâ bân ajunan salameddhâ. Amin. Pon, nèka sè partama. Kènga'è, kènga'è. Dhâddhi, pèlè mandi kanto ma' lè bâdâ ollèna. Apa kana'? Mennem. Iyâ kan, iyâ kan bâdâ ollèna mon nyakè'. Ko' tao? Apaan? Tao ko'. Iyâ, kor la apal mennem jâ ghâllu. Sè nomer duwâ', ponapa sè bhâkal bi' Allah ta' ètèngalè kalabân panèngal rahmat? Al-Qur'anu gharibun fima baina qaumin, ay fi manzili qaumin la yaqra'una fih. Qur'an ka'dinto asing. Ketika Qur'an bâdâ è sèttong roma, sè andi' roma ta' toman maca Al-Qur'an. Tapè mon è kanto bhunten maca. Ta' ènggi, Bu? Tao apa sè èbâca? Qur'an. Ghi, sètten-bhuntenna maca ayat kursi, itu bagian dari Al-Qur'an. Kaulâ bân ajunan asarèna maca ayat kursi. Sè èbâca nèka Qur'an. Sala sè èbâca Qur'an, salama asarèn èjâgâ bi' Allah. Ta' kèra èteppanè sèhèr, ta' kèra èteppanè sathèt. Orèng sabellum asarèn sè maca ayat kursi ca'èpon ulama, èjâgâ dâri gangguan-gangguan sètan. Bahkan, orèng sè sabellum asarèn maca ayat kursi, ta' kèra èsemma'è bi' sètan. Sè ampo ètompa' ap-sa'ap, nèka berarti mon tèdungnga ta' maca ayat, sè maca ayat kursi ta' kèra ètompa' ap-sa'ap. Mon la maca ayat kursi pagghun ètompa', juwa bânnè ap-sa'ap. Juwa op-so'op. Anu, op-so'op jiyâ. Kassa mon karo èmaca'aghi ayat kursi jân kerrèng. Maka mon op-so'op jhâ' bânnè ayat kursi, ayatta sabâ' kursina pentongaghi. Insyaallah. Lah, setidak-tidaknya baca ayat kursi atau di rumah setidak-tidaknya baca kulhu. Ngghi? Marè bhâjâng maca kulhu. Kèng coma orèng setiap lastarè solat maca ayat kursi, sakalèyan saos, sakalèyan. "Lam yakun bainahu wa bainal jannah illal maut." Orèng sè salastarèna solat maca ayat kursi sakalèyan saos, maka antara orèng ka'dinto kalabân sowarghâ èpèsa kalabân matè. Artèna, kaulâ bân ajunan sè biyasa maca ayat kursi salastarè abhâjâng, sè ta' maso' sowarghâ kèng polana ghi' odi'. Mon matè ta' kèra burung polè bhâkal maso'. Mangkana, Bu', kaulâ bân ajunan mon bisa bân marè abhâjâng, bân marè abhâjâng lebbi sè andi' ana' kènè' nè. Anapa? Ngajhâri ana' molang sampèyan. Karna orèng towa ka'dinto mon karo kana', "Ngajhi, Cong, ngajhi, Cong." Ta' kèra ngajhi. Kèng mon sampèyan ngala' Qur'an, ana'na ta' ghin soro, pagghun ngala' Qur'an. Kèng mon sampèyan maèn HP, ya maèn game ana'. Kèng mon sampèyan dhi' TV, arebbhu' remot ana'. Kèng mon sampèyan marè abhâjâng, embu'eng ngala' Qur'an, bapa' ngala' Qur'an, ana'na makè lo' ngajhi, ya, nyebbhit Qur'an. Iyâ, jhâ' la na'-kana' kènè', kan. Budiyân pantowa kan ngajhi, ghi. Karna mangkèn nèka bâk jhârâng kaulâ bân sampèyan ngajhi Qur'an. Nèka mon zaman kona, hadirin, Qur'an ka'dinto sè èbâca. Lambâ' orèng nèka bân marè abhâjâng pastè ngajhi Qur'an. Mangkèn, enten, karna HP-na èkasandhing kaulâ bân sampèyan mangkèn. WA, WhatsApp, Facebook, Twitter, kan nèka Instagram. Bânnè ta' ollè maèn HP torè bâdâ bâktona lebbi andi' na'-kana' kènè'. Karna rèng seppo ka'dinto al-ummu madrasatul ula, lebbi rèng seppo binè' sampèyan, jhâ' sampè' sampèyan nèka ta' ngajhi. Mon sampèyan ta' ngajhi, pottrana ta' kèra ngajhi, Bu. Mon sampèyan bhâghus, sè lakè' makè ta' patè bhâghus, ana'na bhâkal saè. Amin. Ana' rè padâ bân embu', Bu, noron ka sampèyan. Ana' nèka napa ca'na sampèyan? Lakèna sampèyan sapora, Ka', sapora. Dan kaulâ madhâpa'a dhâbuna Kè Haji Abdul Ghafur Maimun. Beliau pernah menyatakan, rèng lakè' nèka makè ta' patè soleh, makè ta' patè ibâdâ, kèng mon binèna ibâdâ, ana'na bhâkal bhâghus. Karna ana' nèka bânnè noron ka bapa', tapè noron ka embu'. Jelas? Sampèyan kor pabhâghus, ana'na bhâghus. Mon sampèyan ta' bhâghus, ana'na ta' kèra bhâghus. Arapa? Karna ana' nèka pastè noron ka embu'. Mangkana sampèyan campo pas ngoca'an, "Cè' calèpèrra, noron ka sapa? Noron ka kakè, jâ." Kan bâdâ tor kadhâng na'-kana' kènè', "Kakè cè' calèpèrra, Cong." Campo ngoca'an calèpèr. Ana' jâ ta' kèra calèpèr, mon embu'na ta'. Tapè mon orèng jhâdhi sè calèpèr, tadâ', ghi. Adâ' sè bânnya' cerewet. Mon sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus, tao. Ajuwâ potongna sè lakè', jâ. Jâ' pa'-kèpa' kabbhi. Tèngghu sè binè' ghu ta' bok-tèbok. Polè ta' pangajhâna jhelling man-kemman. Rang-rang nemmo rèng lakè' lempo nèko. Kèng mon sè kèpa' makè sè neggu' mik padâ. Arap. Ghulâ sè anjhângnga pidato mon ka jhâdhi. Mon è roma ngèdingngaghi pidato. Adhu, ya Allah, jhâ' rèng binè' mon kadhungngo, jhâ' makè kadhibi' akandhâ. Kadhibi' akandhâ, sè lakè' kalowar, "Dâmma, Ka'? Terrana ghi' otang rapellè' ka jubârâ." Ta' èbâjâr, ghi' ta' mangkat sè lakè'. Sambi asapowan, lopot colo'. Biko jhâ' lè kabâlâ, jhâ' pang-ghâmpang aberri' otangan ka tatangghâ. Rèng binè' mon ngoca' pa ta' èna-kèrèna, nèko ta' teppa' ngara. Aberri' otangan orèng tatangghâ jhâ' karo mon aotanga sè manès. Mon nagi ta' kèra pas padâ bân sè ghi' aotanga, ta' èkèdingngaghi polana kènè' torot tompes dina bighina matana ta'. Jhâ' kadhibi' adhâ-kandhâ kakè jhâ', Bu. Jhâ' mè' ta' sengka sè kowan. Mon ajuwâ sè langghâr, sè masjid nyang, "Dhi dimma, Tèh?" "Dhi pangajiân." "Rabu, Kèyaè?" "Iyâ." "Cokop, kan?" Hebat, ya. "Dâmma, Bi'?" "Tara ka pangajiân rapana, sala pas rèsè' ko' haram bocca. Sala sadhântè ca' ta' lem dâteng, ko' ghulâ ghu mon pangajiân ta' èntar kèya. Sembina pangajiân jâ bâri' èntero parapa marè ta' bâdâ. Sala pas ojhân ngaghellâ' ca' abit congko' enjâ' haram paghâr." Arapa mè' akopa' sampèyan? È dinna' anjâ la bâdâ sè èkoca' kapan molè dhâggi'. Ngakok, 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 èko. Arèya, Ka', binèn kakè, Ka', sampun jârèya, Ka'. Akopa', jâ' la bâdâ è dinna' kabbhi, tinggal èpakalowar. Pon. Tapè alhamdulillah, ojhân ambu, ta' ènggi? Alhamdulillah. Berarti nèka sè hadir nèka bâdâ sè ètarèma. Sè hadir bâdâ sè mandhi. Insyaallah barokana Ki As'ad Samsul Arifin. Mon ghulâ ta' toman ca'-bâca'an. Karna ta' mandhi. Ghulâ toman èberri' mal-amalan bi' sèttong orèng, mon ojhân, otabâ ojhân terro ambuwâ, èpakon maca nèka, "Li ilafi Quraisy, ilafihim rihlatasy syita'i was shaif." Rihlatasy syita' èpakon bâli'i 11 kalè. Rihlatasy syita', rihlatasy syita', rihlatasy syita'. Nèka ca'èpon ojhânna ambu. Nèka ghulâ toman èbâlâi nèka, ghulâ sèttong bâkto toman ka pangajiân. Ketika ghulâ pidato, ojhân. Wah, teppa' ca'na ghulâ andi' mal-amalan anti ojhân. Yâ, malakè langsung bi' ghulâ. "Li ilafi Quraisy, ilafihim rihlatasy syita', rihlatasy syita'." Alhamdulillah, ojhânna jân terros. Sala ojhânna jân terros, èkèrèm bân lap-kèlap ghulâ. Ya Allah, mon la kadhung ta' mandhi ca'na ghulâ, ojhânna bânnè ambu sajân santa'. Ghi' akèlabhân marèna, ontong lo' teppa' ka ghulâ, jhâ' molaè mèrèng ghulâ. Tapè alhamdulillah, mangkèn dâ'-adâ' ghellâ' ojhânna ka'dinto gerimis mengundang. Atau risit ta' pati rajâ, pangajiân amolaè, ojhânna pas ambu sehingga sè ngajhi tentrem samporna kabbhi. Mandhâr sè èpadâpa' makè sambi aghâjâ' manfaaddhâ. Sapora, ijâ' rèpot ta' èghâjâ'i mangkèn ngèddhâ. Kan ènggi. Dhâddhi sambi èghâjâ'i, tèghâl jâ' ghâjâ'ân buwâng sè èpadâpa' mandhâr dhâddhiyâ, bâdâ ennem parkara. Kèngèn. Sè ennem, nèka duwâ' la sajjhâm, Bu. Dhâddhi mon ennem nèka èpadâpa' kabbhi dhâggi' pangajiân dâpa' pokol 2. Sampè'. Ah, iyâ. Ayo. Jhâ' karo mènta empa', makè mènta bâllu'. Teppa' mosona mon engko'. Atega mon nyèpètè' kènè' ngèddhâ dâ' remma. Pon. Dhâddhi, orèng sè ma' ka masjid, tapè ta' toman èntran ka masjid. Orèng sè lo' toman abhâjângan ka masjid ta' kèra ètèngalè bi' Allah kalabân panèngal rahmat. Alhamdulillah, è Madhurâ, sadhâjâ rèng Madhurâ pastè toman ka masjid. Amin. Sè nomer duwâ', orèng sè lo' toman maosan Al-Qur'an. Alhamdulillah, mon ghi' anyama'a orèng Madhurâ pastè ngajhi. Amin. Pastè adarusan, pastè maca kulhu, pastè maca ayat kursi. Nèka orèng Madhurâ. Dhâddhi orèng Madhurâ ka'dinto ta' bisa èpèsa kalabân Al-Qur'an, karna orèng Madhurâ sadhâjâ pastè onèng ngajhi Al-Qur'an. Sè nomer tello', "Wal Qur'anu gharibun fi jawfil fasik." Qur'an ka'dinto anè, Qur'an ka'dinto ta' pantes. Mon Qur'an nèka bâdâ è rung-kerrunganna orèng fasik. Napa fasik? Dalam kajian fikih, fasik itu ada dua. Yang pertama, musirrus shaghair atau wartikabul kabair. Pasèra orèng fasik? Sè pertama, lako dhusa kènè' kèng ta' ambu sakalè. Ngghi? Nèngalè aurat, kèng bân arè tho ta' ambu-ambu. Dhusa rajâ, Ka'. Rasanan nèka bânnè dhusa kènè'. Rasanan nèka dhusana ca'èpon ulama lebbi rajâ ètèmbhâng azina 37 kalè. Masa' kana'? Iyâ, Nè'. Malemma pangajiân can kèyaè, rasanan sakalèyan lebbi rajâ ètèmbhâng azina 37 kalè. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ ambu sè arasanan mayu azina, bâjâ ko'. La, budhu mon dâ' iyâ, bânnè. Maksoddhâ, sampè' èkabâlâ padâ bân azina 37 kalè sakèng dâri rajâna dhusana arasa. Kana' ambu tahan, Bu, tahan jâ kajâ. Tapè jâ' ta' buwâ, Bu, mon ta' èkabâlâ, ta'. Jâ' ghâtel bibir mon ta'. Kakè tao, yâ, Kèyaè. Apa, Lè'? Abu, kakè jiyâ. Rèng Morlèkè, ro. Arapa, Lè'? Ajukan lakèna Malaysia, yâ. Nah, terros. Aduh, kok. Sèttongnga dâteng ghighir, ambu-ambu jâ' arasanan kana'. Sèttongnga binè' dâteng ghighir, ambu jâ' arasanan. Orèng arasanan sakalèyan jâ lebbi rajâ dhusana ètèmbhâng azina 37 kalè. Jhâ' ampo akandhâna orèng mon ta' tao nyata. Belum tentu kèng bi' orèng, bisa saja kèng lakèna sebelum berangkat. Jhâ' ampo arasanan. Kakè jhâ' engko' jhâ' bânnè kèng ta' tao sè ta' ngoca', kèng engko' tako' dhusa ka Allah. Engko' bânnè kèng ta' tao, engko' tokang, kakè sè tao kan ngètong kan. Engko' sè tao empa' sè ngandung dâ' lakè dinna' arè. Arè, sèttong. Ngatowaè. Tadâ' nyoro ambu paè ku. Lakar cè' nyaman arasanan, ya. Pon, dhâddhi Qur'an ka'dinto aneh. Kapan? Ghulâ ghu mon ngoca' ghulâ nè'-binè' jhâ' bâgintar, kan. Wa-towana. Mon dâ-ngodâna lo' apa-apa. Qur'an itu aneh. Fi jaufil fasik, artinya Qur'anna èbâca, Qur'anna èmaos, kèng ta' èamallaghi sakalè. Qur'an menyatakan, "Innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Kèng sè maca Qur'an ta' abhâjâng. Orang yang membaca Quran tapi tidak mengamalkan Al-Quran, Quran menyatakan, "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha. Fakadzalikal yauma tunsa. Quran menyatakan jangan berpaling dari zikir kepada Allah. Qur'anna bâca, mon bâdâ adzan torè jhâ' ènger, torè kèdingngaghi. Orèng zaman kona mon bâdâ adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," nyambit, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Marhaban bil qaili adlan, marhaban bis sholati ahlan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaili adla, marhaban bis sholati ahla. Nèka lambâ', mangkèn laèn. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allo, la adzan kana' èko. Ko' mè' ghilo atana'. Nyambidhâ padâ kèng bunto' laèn. "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang berpaling dari zikir kepada Allah, ka pangajiân ta' endâ', ka shalawatan ta' endâ', fa inna lahu ma'isyatan dhanka, bhâkal èparèngana odi' ruwet. Kèng mon orèng endâ' adzikir, ghellem entar ka pangajiân, ghellem abhâreng bân kèyaè, èpajembhâr bi' Allah. Nga' mangkèn, sampèyan nèka jembhâr bânnè polana ghellâ', makè ta' ghellâ' mon ka pangajiân, lega atè. Èngghi napa èngghi? Apa-napa? Karna atè ghulâ bân sampèyan onèng è ka'dimma tempat samastèna. Orèng mukmin ka'dinto ka pangajiân, orèng mukmin dâ' ka dzikir ka Allah, padâna bân jhuko' è tasè', hadirin. Dhâddhi, mon bâdâ jhuko' ta' pernah è tasè', sadar jhuko' jiyâ. Alhamdulillah, hadir kabbhi nèka. Ghi. Tao, apa kèng è bengkona dâ' orèng noro'aghi sakalè dâ' iyâ. Bâdâ sè entar kèng penasaran. Lan koca' Kholil Yasin cè' ghântengnga kèna. Pon. Semat bân masjid tapè ta' toman abhâjâng ka mas-, andi' Qur'an tapè ta' toman èbâca Qur'anna, tapè ta' toman èamallaghi, ka'dinto terancam. Sè nomer empa', parèng duwâ' la. Para' marèya. "Ar-rajulus shalihu gharibun fi yadi imra'atin sayyi'atil khuluq." Mon bâdâ rèng lakè' bhâghus, bâdâ orèng lakè' saè, kèng sè binè' ta' noro' saè ka sè lakè', maka ka'dinto sè binè' terancam bhâkal maso' naraka. Sè lakè' bhâghus, sè lakè' tanggung jawab, sè lakè' ta' toman kasar, sè lakè' ta' toman masakè' atèna sè binè', sè binè' ta' toro' ka sè lakè'. Èsoro ka lao', ka dâjâ. Èsoro kalowar, ka dâlem. Èro maso', nyobbul kalowar. Èsoro aghentang, napang. Kan bâdâ tor kadhâng. Mon entar ka mantan, ngangghuy kalambhi sè naradheng. Mon entar ka pasar, ngangghuy kalambhi sè asebbit, ro. Kèng mon tèdungnga bân sè lakè' acalanaan Levi's. Abu, lakèna sè mokka' sobbhu ta' marè. Mon ka orèng èbârbâr, mon ka sè lakè' ta' èbâghi. Lesso, Ka', lagghu'. Lagghu'. Apa? Bâdâ hadis, Bu. "Idza da'ar rajulu imra'atahu ila firasyihi fa abat fa bata ghadbana 'alaiha, la'anathal malaikatu hatta tusbiha." Mon bâdâ rèng lakè' ngajhâk asarèn ka sè binè', pas ta' endâ'. Sengka, Ka', lagghu'. Fa bata ghadbana 'alaiha, pas sè lakè' peggel kadhibi' samalem. Mè' ta' peggel jhâ' sè lakè' abân-emban. Ngemban, ngemban ana'na. Tapè tor kadhâng rèng binè', tor kadhâng kèng lesso, ta' ènggi, Bu? Jhâ' kor-mokor nyala'aghi rèng binè' kèya mon sè binè' èpalako saarèyan. Sala dâ' iyâ sè binè' malem pas ghi' nyosowè ana'na. Bhender. Torè mon na'-kana' kènè' nangès, "Oe, oe, oe." Torè, sè ngèdhing kaadâ' eppa' apa embu'? Eppa'. Bapa' kèng bapa' kapan ngèdhing binèna ghurdhâk, "Ana'na, ana'na, ana'na." Sè lakè' ngallè ka mabârâ'. Sè binè' nyosowè kadhibi' dâ' iyâ. Ana'na ngèddhâ, sè lakè' abâli polè. Ngèddhâ ennè'è ngèla. Arapa? Mon ennè'è ngèddhâ, ya' kacongnga ngèddhâ. Ana'na duwâ' rèya. Sè lakè' soleh, sè binè' ta' soleh. Sè binè' ta' kèra maso' sowarghâ abhâreng sè lakè'. Mandhâr salamet rèng binè' jhâdhi. Sè nomer lèma'. Nah, kalèttong, Mas Arya. Al-mar'atus salihatu gharibatun fi yadi rajulin sayyi'il khuluq. Mon ghi' bhuru sè lakè' bhâghus, sè binè' sè ta' saè. Nomer lèma' nèka kabhâlighânna. Sè binè' sè solihah, sè binè' sè saè, sè lakè' sè ta' atoro' oca'. Sè binè' kolempa' la ngèdhing. Kèng sè lakè' èajhâk bhâjâng sobbhu ta' endâ'. "Ka', jâgâ, Ka'." Ta' jâgâna ghi' ghurdhâk. "Jâgâ, jâgâ, jâgâ." Baru jâgâ. Arapa mè' ca' ghellâng kakè, wi? Enjâ' kèng apa sè èpèkkèr kakè, wi? Orèng akandhâ sè lakè'. Odi' èko. Sè binè' bhâghus, sè binè' ta'at, sè binè' ibadah. Kèng sè lakè' ta' ibadah, sè lakè' ta' tanggung jawab, bahkan sè lakè' kasar umpama ka sè binè'. Ghellâ' sè binè' sè kasar ka sè lakè'. Mon bâdâ sè ta' bhâghus, sala sèttongnga ta' kèra abhâreng maso' sowarghâ, hadirin. Sè èkoca' dhunnya akhèrat itu adalah perempuan solihah atau laki-laki soleh, punya istri solihah. Hanya istri yang saleha yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai, nah, titi jhârângkong. Maksotta sampè' sowarghâ pagghun apolong. Sè pentèng sè lakè' soleh, sè binè' solihah. Pon, terakhir marènnem, Pak, marè. Billahi lèbât sajjhâm. Lanjut. Enjâ' padâna bhântang binè, jâ. Lanjut. Enjâ' mè' dhâddhi sè ngoca' lanjut ka engko'. Mayu. Terakhir, pon, pèrengngaghi. "Wal alimu gharibun." Orèng alim nèka asing. Kèyaè, ustad, bhindhârâ asing. "Fima baina qaumin la yastami'una fih." Kalau kiai, ustad ada di tengah-tengah kaum, yang kaum itu sudah tidak mulai ikut kepada kiai. Ta' atoro' dhâbuna kiyaè, ta' ngarghâi kiyaè, bahkan arasanan kiyaè. Bâdâ napa tadâ'? Iyâ, la ngoca' bânnya' binèna rèya. Arasanan ta' bu-ambu, ta' lè-molè dhâri kardhu, ta' mèlè tatangghâ. Ta' mèlè ghuru nèka tandhâna orèng sè la ilaha illallah. Ha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Dan ini yang banyak sekarang. Makanya banyak ilmu barokahna èangka' bi' Allah. Kenapa? Sudah banyak meninggalkan ta'zimul ilmi wa ahlihi, banyak ta' ngagungngaghi ilmu bân kiyaè. Lambâ' Kè Abbas canga'an, hadirin. Tello arè tello malem ajâgâ paona Syaikhona Kholil tako' dâunna ghâggâr marombu dâlem. Tello arè tello malem ta' nyèmpang dâ' dâlem. Dâunna pao kerrèng ghâggâr èkala' èsapowè, ghâggâr èsapowè èkala'. Sakèng dâri to'atta dâ' ka kiyaè, mangkèn kiyaè andi' pao, pas abuwâ tello', billahi ngèbâ'aghi masako ka attas. Ènaè'è bi' na'-kana'. Sala sè naè' ta' salebbârân sarongan bâriyâ. Abu lebur tèka-tèka. Lakè' sè ngoca' jâ. Enjâ' mè' ta' totodus ka ghellâ' sè ngoca' dâ' iyâ jâ. Pamolè, pamolè sè ngoca' lato-lato jâ. Sapa sè ngoca' lato-lato ghi? Mon noro' polè haram ghu-lagghu, moso mèstè mercon lè aladdu. Jâ' lakè' ngoca' lato-lato kakè jâ. Tao todus rapa kan ini? Ènaè'è hadirin, nyè' paona kiyaè paghemmedhâ' sakalè. Ngèbâ'aghi. Èghighiri ghi' alabân, toron kana' ajâ pao èman-paèman bi' kiyaè. Toron sè ngèco' ngala' kètab, malèng sè makalowar kètab. Paghi' ngoca', "Arè ca'na kètab, wa la ta'khudhu, bân ta' ollè ngala' sampèyan kabbhi minhu dâri kiyaè, syai'an dâ' tong-sèttong." Artèna, mon dhing kiyaè jâ' ngala' ghân tong-sèttong, pas paghemmet sakalè, kok. Kètab bhender kèng kèdhâk jâ mèrèng sè maca jâ. Pon, saya ulangi. Semma' bân masjid tapè ta' toman abhâjângan ka È romana bâdâ Qur'an tapè ta' toman maosan otabâ Qur'anna la èbâca tapè ta' toman èamalla. Orèng binè' solihah tapè lakèna ta' ato'at dâ' Ghustè. Sè lakè' soleh tapè sè binè' ta' ato'at dâ' Ghustè. Sè terakhir, orèng kampong nga' kaulâ bân ajunan tapè ta' ato'at dâ' kèyaè, ta' atoro' dhâbuna ustad. Ka'dinto terancam. "Innallaha la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah nazratar rahmah." Kala èpadâpa' ma'lè kaulâ bân ajunan salamet mandhâr ta' teppa'a dâri kalompo' sè mennèng. Kalabân nuzulul Qur'an, mandhâr èpadhâddhi orèng sè ahli maca Al-Qur'an. Kalabân nuzulul Qur'an, mandhâr Qur'an bânnè karo èbâca tapè èamallaghi. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang ayo. Sampè' jam tung. Jam tung. Kol 2. Sè lanjhâng tung sè bungkol 2. Arè ollèna kakè rè, jhâ' marghâna kakè rè. Pon. Nyo'on sapora. Bigâl, khudz ma shafa wa da' ma kadar, jhâ'-ghâjâ'eng buwâng sè mennèm mandhâr dhâddhiyâ tamba'an pangaonèngan. Dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet. Sapora sadhâjâ, Ka' ghi. Bu. Apa ghi ta' ngoca' la? Empuk la ghi. Mandhâr padâ salamet. Kama farrahtana ya Allah fi hadhihi dunya fafarrihna fil akhirah. Akadhi bi' Allah kaulâ bân ajunan èpagellâ'ân, èpasenneng mangkèn, mandhâr èpasenneng apolong sampè' ka akhèrat. Mandhâr apolonga sowarghâ budiyân. Mon sampèyan maso' sowarghâ, Kholil Yasin bâdâ è lowar, ghibâ'aghi. Ghi, mon Kholil Yasin sè maso' sowarghâ, bâgiyân janda jhâ' kobâtèr. Èkabina kabbhi, bâgiyân kè'-lakè' usaha dhibi', Lè'. Mon bâgiyân janda, yâ. Pon. Manabi bâdâ sè bhendher asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabhutowan pribadi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.